Nitwa Kenguruka Amicale Yane, niga Michel Archange. No musi ikibazo cari coroshe vraiment, gusa ica mardi nico cari kigorana ukuntu, gusa ibindi vyose vyari vyoroshe. Ca mardi nize ko byari bigoye, vyanse babahaye ivyo mutari. Bon, oya, gusa nyene baduhaye ibintu tutari twibaza ko bozana, nizo nyene. Mugerageje kuraba amanota muyiteze ni nkangahe? Muravye ikibazo cose, ibibazo byose mwakoze, mwiteze nk'amanota nkangahe? 200. Mwifuza 200. Kurangara? Oui, 200. Niyo mwiteze? Yego. Bisigura ko mwabitoye byose? Je nabitoye. Nitwa Ndayishimiye Rohishama, nkaba niga kuri Ecole Saint Michel Archange. Muhejeje gukora ikibazo kirangiza amashure, ishure shingiro rya mbere. Mbega ibibazo mwabibonye gute? Ibibazo vyari vyoroshe, twabibonye neza. Nk'ivyabagoye vyari? Vyari bigoranye akaba yari nka maths yonyene, vyari vyoroshe. Babahaye ivyo mutari bwize? Oya, twari twavyize, gusa harimwo ibintu vyari bigoye. Wizeye nk'amanota yawe uravye ikibazo? Nka 175. Uravye ikibazo mwakoze, witeze nk'umusaruro ungana gute, nk'amanota angana gute? Je niteze nka 145. Hariho abantu bahejeje ikibazo baca babona umenga amashuri araheze, ntibasubire kwitaho ivyigwa. Akajambo mubabwira ni nkakahe? Ba muryoherwe nyene muri aya mavacances, gusa nyene amashuri ntarahera, muzobandanya mwiga. Yego, mugume nyene muryoherwe nyene, gusa nyene amashuri ntarahera. Hariho abo twabonye bahejeje amashure bakohejeje gukora ikibazo n'impuzu baca batabagura, amakaye bagatabagura. Mwebwe ivyo mubibona kuri gute? Oya, vraiment, ivyo sivyo nobaconseilla, ntibiri approprié. Ni gutekereza yene, kubera ni neuvième, ni concours gusa iheze, ni muri mi-terminale, muhejeje umwaka wose. Akajambo mubwira abandi bana? Hari abana baje gukora ikibazo baca bibagira ivyigwa, ugasanga amasuye kwitaho ivyigwa akamenga biraheze. Mubabwira gute? Nababwira ko boza barasubiramwo, kuko ivyigwa ntibihera, birabandanya.